Ada ngadén awak bisa. Uduh to cening, cening to pianak bapa né jani to kéto cening. Aduh lakar tuturang bapa tekén méméné jani to kéto cening. Nepang anak yang adanin. Nah, né busan to da ngadén awak to bisa to kéto cening, depang to anaké ngadanin to kéto cening. Gaginané buka nyampang. Nah, to ada pitutur bapané jani, inargamayang cara nyampat to kéto cening, cening melah, cening madingeh satuan bapa to kéto cening. Anak sai tumbuh luhur. Yén inargamayang cara anaké nyampat to suud ilang to lulu-luuné to cening, sinah nu teka baos buk kéto cening. Ilang luhu beke keteng. Nah, ring sajeroning cening idup, dini di mercapada to kéto cening, sing suud-suud to cening lakar mlajahang padéwékang to kéto cening, patuh tekén inargamayang cara nyampat né busan to kéto cening, sinah to ada ané tondén pragat ban cening to mlajah to kéto cening. Yadin riring liu anu peplajahan. Nah, to cening, cening diastun to cening suba dueg wikan majanten to ada tondén to jantas tatas nawa tawang cening to kéto nyén cening sangkal melah-melahang jani iraga idup dini di mercapada to kéto cening.